Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor bái yián yar age endilla tottaza hóbor goríbar age óibar cót honíkiye hoiyé dé héndilla nái, hóbor faiyé dé héno nái. Ehón Háfez Ataullah sáb foijjonto ehón zongor moiddé lami giyói, Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, beca beci targetot mukabelar cúñço budda dóriyóre bor budda foijjonto. Ehón zeçé zeçé toskilor fuain asé, héçe héçe mesej di diyóre, ehón Mog bagi loiyóre juddó moidanor moiddé lamibálla buliyóre, ehón itará beca beci fostutor moiddé, duadit moiddé, hoçé bát, hoçé faní, zatta sai mana tete loiyóre, duraduri óiye, ehón Arkanor córzobinor nojuwan, ARSAr fuain. Mor báiyain, duniyar moiddé zeddúr Ruáingga asé, fottí Ruáingga báiyaindor doroza doroza duar aros. Mor báiyaindóre beci hotá yián hoó zar, beci hotá hoibár lai moka nodir. Onoráre añí hóbor gán zanaidde, fottí ek báiyainde dua goró. Aijja zibá niki onorá sapotar, zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Al Jununi, zibáre onorá hoilé sinó, híba foijjonto ehón aijja binna 8ta baze, 22 tarík 8ta baze híba foijjonto zongor moiddé lami giyói. Mor báiyain, fottí zaga bo zaga zeçé zeçé ARSAr brek ókkol asé, zeçé zeçé ARSAr fuain nojuwan ókkol imbusot asé, taráre mesej diyóre, taráre zatta bozete redi óibolla buliyóre, redi óiyore, tará larái goríbar mukabelar moiddé ehón ói giyé goi. No bát, no faní, no tarár aram, no tarár cánti, ehón nái. Itará zattar bozete, zarttu ze ziyán ziyán asé, híyan híyan hañdor loi, gendur loi, nizor jan, fran, mal diyóre, tará jahatot moiddé, moidanot moiddé lagi zargói. Mor báiyain, zattar bozete dua goríba. Añár hotá yián, fottí ek báiyainde, zeddúr Ruáingga asé, ze decót ók, fottí Ruáinggar doroza doroza, gañça gañça foóñsai diba buliyóre añí beca beci acá gorír. Fottí ek báiyaindóre aros. Na bole Boli Bazaror hé saidor moiddé sairgán Mog bagir garíre hondilla or mikká tuli uçáiyore, ar Arkanor córzobinor moiddé zará niki Arkanot maa bóinaindóre jinosaid goijjé dé hítarar bodola loibolla buliyóre tíaiyé, tará or mikká hoóat hoóat foijjonto tuliyóre garí ín fuçáiye dé, onoráre añí háliya ratiya mesejor moiddé hoói dilam. Aijja híyanor ragor uore Mog bagiye ARSAre, tuáñra faribá de né añára fariyum de, mukabelat dhaikké de, mukabelat zadde mor báiyain. Aijja onoráre añí hoói dir, tará garír dakat de, añárar sairgán garí háliya fúrai diyó. Aijja añára tuáñra sai buli hoiyóre Mog bagiye mesej diyé de, aijja añárar Ruáingga nojuwan ókkol tarár loiyóre fáitor moiddé zar. Hás goríyore Amir sáb foijjonto fáitor moiddé lami zargói. Mor báiyain, hóbor, beci tottaza hóbor faiyí, onorá zattar bozete e hotá iín fúniyóre onorá duat moiddé boi zaiba goi buliyóre añí beca beci acá gorír. Fottí ek báiyaindólla onorá dua goríban. Duniyair no, e pitibir zeddúr niki Ruáingga asé, beggúnor fottí gañçe gañçe, fottí doroza doroza aijja Ruáinggar fóuj ókkolóllai duar aros. Ehón cúñço budda dóriyóre bor budda foijjonto, cúñço budda dóriyóre bor budda foijjonto, ehón ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, bái, ehón juddó óibar beca beci ki ói giyói, gorom ói giyói goi. Ehón hás goríyore Háfez Ataullah sáb foijjonto juddót moiddé lami giyói goi. Ehónor tottaza hóbor. Mor báiyain, fottí ek báiyainde ARSAr nojuwan ókkolóllai buliyóre dua goríba buliyóre añí beca beci acá gorír. Losoma dor, Gair Mohammod dor, hín beggúne rasta rasta fothe fothe beggúlla zongolor nizare, moidanor nizare, lozor kúnar bútore nizare beggúne sóbiyar. Tei, zodi fuain dito, Allah fottí zonotte fuain dito. E mace mace 700 700 fuain ói zaito. Hé zobon maincé estemal gorí aré Malaysia, Indonesia, zongol Nesia, Morong Nesia, Thailand Nesia, militeri Nesia, Mog bagi Nesia, zere zere fottí zonor átor maze, fottí zonor bukor maze, Rohingyar maiyafuain. Fottí zonor kulor maze óite, fottí zonor bukor maze óite Rohingya maiyafuain. Ó biyadobor bacca ókkol, buzái giya, sóli no faille. 500 tiya diye de Malaysiat fore giye baf ma. Zergon nare rasta rasta sob edi dile. Ke ke 80 rupiya biyar so, ke ke 700 biyar so, ke ke uggwá kulor lere foñsé so Malaysia. Ar házar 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 laga lagi ma mosjid. Beggún Rohingya maiyafuain. Ar kissú dang dile India giyé goi. Asamot giyé goi. Gari loi giyé goi, Deli giyé goi. Rasta fode gari zedune fulic zedune lofar beggúne, zelor mazé zedune zelor ham gorí beggúne sóbi der. Toi hotá óiye de ki hoór ni? E manúic ye aikká abar hóbor de, aikká abar Moge duk fadde, rate hána nai de. Mog duk fadde, hórat madde, Rohingyar gore gore zanda goredde. Mog, Mog lafsus goredde, Mog, Mog duk fadde. Yián olla tati afsus no aiyé, maiya, musolmanor Rohingya maiya fuaindóre, morot fuaindóre, dudor baiccáre uri uri, zala di, zala di, hura di, hura di, mari feledde. Mujjud ale uri uri, holla uri uri, fet fari feledde, fet uri uri. Yián tati afsus no, yián fare, yián tati hogolla tiribun no dóre. Aijja Mogolla bezarati afsus ar ki. Zeén naki Saudi Arabor mazé Rohingya Mog asé, ítarati fet fure, ítarati eti beci fure fet. Saudi Arabor Rohingya Mog kudun asé? Há? Moggya Rohingya kudun asé? Rohingya Mog kudun asé? Ar Moggya Rohingya zetará naki jihad no gore Saudi Arabor mazé. Ar hoto boro boro dica dica Kuran fori fori maincóre buzadde jihadot no zaibolla buli ar. Hé, nalai ókkolore Allah ye bade jahannamot dibolla buli ar. Allah ye bade manúic lager Allah to jahannamot dibolla buli, Rohingya no dibo de jahannamot. Jihador hélaf matedde. Jihador rokto no de, jihador giyan no de, kudal loi lorai goitte de, fala loi lorai goitte de. Jihad foroz no de, adad nai de, edad nai de, te estedad nai, adad nai. Galor mazé oin golai de tarar, galor mazé oin golai de, oin golai de. Rohingya inore zirkan hali hoile thamle are gala sibi de gizela ni alare uske zila hali hoilom za. Tara bole coriyot foijje, tarar bafor dinor coriyot, ar hono ki bole coriyot no fore. Hé boro boro zalem Rohingya Saudi Arabor mazé, te boyan dite. Dui sair zon Bangladecot asé, ar Saudi Arabor nombor aiyér, dui zon Malaysiar nombor aiyér, jihad foroz no de tarattú. Há? Tarare fún siri siri morisor bodol gura dhali baijja, morisor bodol dhali zonda. Rohingya jihad foroz no de. Jihad foroz no de. Itattú hon lafsu lagadde Mogore, Mog gutu badde. Rohingya to balde koro koi. Hoto ki fare na? Oba ko diya cánti no decot. Kella re? Kella re? Foila meli kurale de 70. Iya hode nola 70, nola 30 nola de. Hetala cánti de. 30 ki hoilo de? Age 70 din 30 de diya cánti de na. Ei, itare na hotá dila. Age bole 30 hoilo de meli kura. Iya bole 30 hoilo de. Ite fuisa diye na. Ene zara zara diye na, razi ati diya boijje. Fuisa ati bowa boijje. E cánti diye. E Rohingyar akol mutabek cánti, Rohingyar akol hoilla gore na. Rohingyar akol. Borundur asé de, borundur tara kara. Há? Raite óile Rohingya ókkol beggún borundur, Saudi Arabor mazé beggún borundur boni boi táke. Saudi Arabor Rohingya beggún raite óile beggún borundur boni boi táke. Ze tara borundur no bone tara no hoór. Ze tara jihador hélaf no mator tara no hoór. Mator de inore hoóidde. Borundur bonor de inore hoóidde. Samma bandor bonor de inore hoóidde. Itattú hon lafsu lagedde, perecani lagedde, Moge duk faidde. Rohingya duk faidde kessú no. Foila bole military, 70 kura loito. Iya bole zulum goijje. Iya 30 sal zulum no gore, hoile izzot gorer hotá, ar hotá. 30 sal nise usule, o 30 kura nise dilo. Iya itar hotá dilla. Are military bole fusarlo, tattú. Military, o Rohingya gam asón ne? Tuáñra ba, tuáñrar maincé ba, tuáñra Mog bangiri marodde, beci gom gorodde. Walla re bela, bela, guru sudar koumor, guru suda akolor, guru suda demagor, guru suda manúic. Kiyólla zulum goijjé de, añárar kiyólla maijjé de, 8.5 lak, 2012 lóti 2024, 8.5 lak manúic mari félai de. 1942 somot 8.5 lak mari félai. Baade 94, 20, 40 házar manúic mari felaiyós. 78 mazé 1.5 lak manúic mari felaiyós. Híin yad no aiyér, e hoiccá fuaibáttu. Mogolla fet fure dé. Itar nosolon talaci gorí honó Kousi Mog né, honó Uriya Mog né, honó Muringiya Mog né, honó Rohingya Fiti Mog né, Rohingya Kousi Mog né, hé? Hodún asé Rohingya Mog, hodún asé Mog Rohingya. Hodún asé Fiti Mog Rohingya, ar hodún asé Mogiya Rohingya Fiti Mog. Etolla bóli añárar akol bañçi giyói, añárar akol cúñço ói giyói, añárar demak gúri giyói goi. Gom baijjé, gom marer. Ó Allah, aró ke mari diyé de, aró baijjé de, aró baijjé de. Engua hoór de re. Besara to kónle fet fure dé. Hañder besara. Suor maniba. Hañder de. Kutta uggwá bóle zanne, fuañti loi zanne, girese. Kutta bóle buke, dar forar. Girese hañder de ki, hañdor kele ore? Óte kutta, óte fulla giyé de hañder. Tor matár ki ruti? Óte in dese na? Ora ruti ma fusa óiye, fusa óiye, ki dibe ar na to bái? Suor mani fusa no óiye, hañdor de. Er hañdor ar Rohingyar hañdar dile. Fusa no fore de, hañdor de. Hañdor ar Rohingyar hañdar dile. Atikka fusa foribo buli, Arkanor mazé aiyóre ziyán no foribo. Atikka loor fura foribo buli, Arkanor ziyán no foribo. Atikka uggwá guli gina foribo buli, Arkanor ziyán no foribo. Atikka Allare mana foribo buli, Arkanor ziyán no foribo. Atikka Allar hukum mana foribo buli, Arkanor ziyán no foribo. Atikka nomaz to fañs wokto fora foribo, Arkanor ziyán no foribo. Atikka tablet, yaba tablet bisi no faribo de, Arkanor ziyán no foribo. Atikka maiyafuwa sábila di no faribo de, Arkanor ziyán no foribo. Atikka guru zuda koumor, guru zuda hazrotor, guru zuda demakor, guru zuda Rohingya dua. Zedún hálaf ham beggún goribo Allar. Toh musolman furafuri no óibo. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Tuáñra musolman ma furafuri zaga loi zagói. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Ei mumin, amottú iman an, amottú mumin ó. Allar hoódde. Hé guru sudar Rohingya inore hoódde. Há? Allar ma Kuran ma ayat húin diyé de. Ziín niki yar noiya koumor uore nazil óiye. فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة. Matár uore fát tuli diyé. Allah ziín hoó ín dór, mozbut zade. خذوا ما آتيناكم, ziín dór, mozbut zade. Matár uore fát tuli diyé, Rohingya. Tar uore fát tuli dile kessú no ór. Hájji sáb bóle, sede sede, hono fár bóle no ór. Ek wakiya héndilla óibo de, age zodi guzori héndilla óibo de, ín héndilla Allar ma ayat ókkol ani diyé de. Kuranot. Andale, ما نفدت كلمات ربي. Allar kalima no furaibo, سبعة أبحر loi zodi se ebare leká de. Gas gura zedún asé, beggún se, beggún kolom banai diye leká de. Allar kalima, ما نفدت كلمات ربي. No furaibo Allar kalima. Lekin, ziín wakiya óibo, híin híin ani diyé de. Rohingyar matár uore de fár ani diyé, hádi zaibo. Sóde to no zai re. Hono fár bóle no bóle. Hono sábila zai faribo né, hono Malaysia zai faribo né, fár no botti. Hono Amerika zai faribo né, hono Australia zai faribo né. Ei duggún begairot, bottomiz, nalaik, naforman. Bacon sórot asé, abidi kemot asé. Há? Muhajir kemot asé. Horgiyé laren no gorer de no, no óiye de na. Bidan fonjani niri. 15 bosór fuale, 5 bosór zodi zore. Beggún bidani niri ar Arkanot zaiyóre muti diboi na. Allar razi amot okor bacon zaiboi. Tuáñrar muller 15 bosór zarar to. Há? Allar moigga guru okor muti diboi bacon zaiboi na. Há, hoitá talam. Dolla Rohingya lamo, 2 masor bútore incállah, summa incállah, biiznillah, tuáñra Arkanor alom urai deháiyo. Ziyán mane ki, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah leká asé sanor bútore. Óto tara mane asé Allahu Akbar. Tara ma leká asé, tara ziba niki Sañdor dui cíng borabor, ek cíng uore, ar dui cíng bútore, sañdor feçor bútore zaibo. Ebong Allahu Akbar leká asé, sañdor beggún La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah leká asé. Arkanor zanda yián tuli diyo. Há? Dallal lamon asé. 2 masor bútore incállah, summa incállah, biiznillah. Azab azab ani diyo Arkan. Toi Nare takbir, Allahu Akbar, din Islam zindabad buli hoi. Nara mari mari lorai goró na sai. Ken na hó, tora. Etolla hoidde, rotto dile, rotto diya sazon goró Sonali Arkan. Rotto diya sazon goró Sonali Arkan. Rotto no dile kessú no óibo. Uhudor moidanor maze Nobi pak sallallahu alaihi wasallam dat mubarok to cóhid óiye. Añára Rohingya de, añára beci dhanga manúic, dhoóñr manúic. Añára kengori lorái goijjí? Musa alaihissalamor koum ehón তুলে তো তাজা, ফাজা ওয়ান্তা ওরে বকা ফাঁকা আছে না, তুলে তো লড়াই করেছিল। نحن هؤلاء قاعدون, añára yar maze muhajir koum, Bashim শহর, আইবিডি koum, বই থাকি। Tuáñra lorai goríba na. Ó Rohingyar bacca. Eto boro zalem Rohingya ókkol ín. Hoto boro zalem, lorai no goródde, foroz ham no goródde. Mo Amerika zaibolla, Australia zaibolla, bóri de. Tuáñra akol bóri kóre utti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzí faijjó Allah.